Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video tutorial. Esta vez voy a compartir la canción Alaba de Evan Krab y espero que este video sea una guía útil para que puedas aprender esta canción. No olvides seguirme en mi canal de YouTube, suscribirte al canal y seguirme en todas las redes sociales para así traer más contenido. Vamos a comenzar. Bien, la canción está en la tonalidad de sol mayor. Y la introducción va a empezar con un solo de batería, o solamente la batería y las voces cantando, que toda la creación alabe a Dios. Eso va a ser por algunos compases. Y luego ya cuando entramos al verso vamos a entrar con un sol mayor. La parte que dice te alabo en el valle, te alabo en el monte sería sol mayor. Y luego vamos a hacer un la menor al sol. Entonces lo que estoy haciendo aquí en mi mano izquierda es sol y re en la mano izquierda, y sol, si y re en la mano derecha. Luego me voy a un la menor, y ese la menor estoy poniendo el bajo en la izquierda, luego la, do y mi en la derecha. Y esto es solamente un tiempo muy corto, nota de paso sería sol, luego la y vuelvo al sol. Nuevamente vuelvo al sol. Otra vez presiono sol mayor. Y luego la nota de paso va a ser un do mayor. Entonces lo que estoy haciendo aquí es bajo en do, sol, do y mi en la mano derecha. Y vuelvo al sol. Entonces toda esta parte del verso nos quedaría sol mayor, la menor, sol. Otra vez sol mayor, do mayor, sol. Esa es la primera parte del verso. Luego nos vamos a ir a un re mayor, que estoy tocando en la mano izquierda re, la y re. En la derecha estoy tocando fa sostenido, la y re. Y luego me voy a un do mayor. Estoy tocando do, sol, do en la izquierda, sol, do y mi en la derecha. Y ahí se termina lo que es el verso para ir al coro. Entonces lo que voy a hacer ahorita es tocar juntamente con la canción para irnos dando cuenta cómo serían los coros. Para la parte del coro vamos a utilizar mi menor. Luego vamos a utilizar, bueno, el mi menor estoy poniendo mi, si y mi en la izquierda, sol, si y mi en la derecha. Es un mi menor. Luego me voy a ir a un do mayor, el mismo que ya expliqué hace un ratito. Luego me voy a ir al sol mayor, el mismo que también expliqué al inicio. Y un re mayor, el mismo que expliqué. Entonces tengo esta progresión, mi menor, do mayor, sol mayor y re mayor. Eso vamos a hacerlo por dos veces. Vamos a tocarlo con la canción y vamos a ver cómo queda. Luego de la parte del coro vamos a volver a repetir el verso y vamos a tener una pequeña variación de notas aquí. Vamos a empezar con sol. Nuevamente la sol. Luego de esto me voy a ir a un re mayor, el mismo que ya expliqué. Do mayor, mismo que ya expliqué. Y sol mayor. Eso va a ser el segundo verso. Repetimos. Sol mayor. La menor sol. Luego re mayor, luego do mayor y terminamos en el sol. Nuevamente antes de ir al coro me voy a un re mayor y do mayor. Y de ahí me voy al coro. Vamos a tocarlo para que podamos ver. Nuevamente vamos a repetir el coro, que sería obviamente las mismas notas aprendidas anteriormente. Mi menor, do, sol y re mayor. Ahora viene una parte que yo le llamo la parte del puente. Esta parte que yo le llamo el puente vamos a quedarnos solo en sol. Todo el tiempo solo en sol. La parte que dice alabo al que reina, alabo al Señor, esa parte de ahí va a estar solo en sol. Y luego ya vamos a hacer unos cambios, que luego vamos a hacerlo con la canción para darnos cuenta. Vamos a poner sol mayor, ya explicamos,
La menor que ya explicamos, Mi menor que ya explicamos y Do mayor. Eso vamos a hacer por dos veces. Vamos a escucharlo con la canción y vamos a ver cómo nos quedaría. Parte donde vamos a hacer los cambios, el sol, el la menor, el mi menor y el do mayor, que sería así. Repito, la menor, y después de esto viene nuevamente el coro, la parte de alaba a Dios, mi menor, do mayor, sol y re. Vamos a tocar una vez más el coro para darnos cuenta de cómo sería. Y bueno, eso se repite muchas veces, la misma progresión del coro, y vamos cantando. Y al final vamos a tener un solo de sinte, que es un solo que hace el piano como la melodía, que es la parte esta. Bien, aquí lo que voy a hacer es, en la izquierda voy a usar las mismas notas del coro, es decir, mi menor, luego do mayor, luego sol mayor y luego re mayor. En la derecha voy a hacer la melodía, que es algo desde sol, fa sostenido, mi, re, do, dos veces si, re, sol y la. Esto quedaría así. Junto con la armonía de la izquierda sería así. Y también aquí, obviamente, si quieres agregarlo como la canción, le puedes agregar un sinte, que es lo que suena así. Y finalmente la canción termina nuevamente con sol, que toda la creación alabe a Dios. Eso básicamente es toda la canción. Espero que este video te haya servido y haya sido una guía útil para que tú aprendas esta canción. No olvides suscribirte a mi canal de YouTube para traer más contenido. Nos vemos en un nuevo video. Bendiciones. Chao.